Мишутка, я хочу сегодня провести с тобой вечер загадок. О! Я буду загадывать тебе загадки про домашних животных, а ты отгадывать. Чур, отгадки будешь называть на удмуртском языке. Ты готов меня слушать? Бен. Первая загадка. Нырысетӥ мадиськон. На лугу с утра пасётся, кормилицей она зовётся, травку сочную жуёт, молочка нам всем даёт. Кто это? Со скал. Шонер, ӟечок. Теперь следующая загадка, но теперь на удмуртском языке. О. Тод, кин со? Шыръёсты со кутылэ, мяу шуыса возьылэ. Кин со? А, со кочыш. Ӟечок, тодӥд. Айно, я тоже знаю загадки. Хочешь послушать? Бен, кылзо. Ньыль пыдо мынам эше, пурысь кионлы кельше. Мон тодӥсько, кин со. Со пуны. О, тон туж визьмо, Айно, ӟечок. Нош табере мукетыз мадиськон. Йӧл сётэ, нош скал ӧвӧл. Ме шуэ, нош ыж ӧвӧл. Кин со? О, таиз секыт мадиськон. Мон уг тодӥськы, кин со. Дуно эше, юртты Мишуткалы. Тод, кин со?